Cidade. E assim, já temos nosso convidado de hoje ali, nosso ilustre convidado Dino de Santiago. Dino, seja bem-vindo à Rádio Cidade. Muito obrigado por aquele convite, estou contente. E muito alguém que sabe, Dino também é pintor, né? É verdade, é uma paixão de infância, que foi um começo a pinta, era uma coisa que para distrair a cabeça, depois bate vira mais sério, um ganha o concurso na escola de jovens pintores, depois um ganha uma medalha de ouro para Portugal num concurso de jovens pintores na Egito, então um bate a desenvolver, mas pronto, música... Música fala mais alto. Música fala mais alto. E Dino, estive a participar na 2013 na Operação Triunfo na Portugal. Como que foi essa aventura? Essa aventura foi precisamente aquela, foi uma aventura. Um entra por acaso para Morimbá, acompanha uma menina que era minha amiga. Depois um de produtores falou: Ah, mas vou também botar canta. Bem fazer, bem dar um jeito só naquele casting ali. Então, bem num modo de brincadeira e coisa vira mais sério. Até antes estava mais focado na minha escola com a minha pintura. Mas depois a Operação Triunfo bem e muda a minha perspectiva, a minha forma de hoje, a minha futuro. E música, pronto, fala mais alto. E E assim também o participa na vários grupos, estive na vários grupos. Como que foi essa aventura também? Também foi um rapaz que saiu de Algarve e veio para Porto. Vivi 11 anos na Porto, com banda que chama Expensive Soul, onde que é a maior banda na Portugal. Foi 11 anos de estágio com aquele projeto. Depois me fazia mais um projeto com o Virgul de The Weasel, que é que aquele Virgul é aquela pessoa que leva para a música. E então tá fica tchau agradecido, amor, graças a ele que hoje tá vive de música, felizmente. E numa viagem feliz que me fazia no ano de 2010 com minha pai, minha primeira vez na Cabo Verde foi em 89, ainda criança, mas na interior de Santiago, lá na foi lá onde boa entrada, ba missa, subichada, que eles falam, não, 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 Cabo Verde não tá bem mal. Então, passado 20 tá lá, não chega bem para me compreender, para minha pai queria vinha para ali, para fazer essa casa e muda completamente a minha forma de hoje a Cabo Verde e de sentir minha raiz. Como um chiga, já um jovem que vem de um país como Portugal, mesmo nascido lá, mas bota camba num carro, tudo que está hoje, se está furta ou se botou aquele preconceito. Então ali, um sinto em cima tudo alguém. Então foi uma integração que começa naquela integração espiritual, depois música, que já era uma coisa. Manta cantava em outras línguas, na português, na inglês, fazia uma música na 2008 em crioulo para minha mãe, então tudo que se vira falar, Dino, tem que cantar na crioulo. Mas nunca queria fazer aquela só por fazer, não precisava sentir bem Cabo Verde para sentir aquele raiz, para conversa com a dona, com a dona, sentir interior, para que eu sei com mais então, por aí, depois de segunda volta que vem para Cabo Verde, que eu decidi mergulhar na nossa tradição, sim. Né? Até um por falar, foi nossa tradição que mergulha na mim. Foi um. Na que sentido? Na sentido que um chega, um cabelo busca nada, botou, mas aquela realidade de Cabo Verde, aquela forma de receber, aquele sorriso, aquele tradição de respeito para mais velho, crianças tá tudo tá anda a solta na rua, tranquilo, naquele, tudo que ela fala, porra, aquele é a maior riqueza e me instalar para a Europa, tá? Chama riqueza é não poder comprar uma casa, não comprar um carro. Ou seja, aquela mudança de prioridades altera a minha vida e depois um sente-me encontra a minha voz, minha som, minha som de minha voz natural, um encontra na crioula. Foi de lá também que Dino começa a conhecer as músicas. Foi de lá que o Brissília falou, gosta, não sabem canta solo, não sabem fica mimi só, né? Não, já tinha feito um projeto a solo em 2008, que era Dino de Santiago and the Soul Motion, uma banda. Era mais dedicado àquele movimento de hip hop, um tributo que fazia para tudo que as pessoas de hip hop que ajudam eu, como Valete, Sam the Kid, Carlão. Então foi uma mistura, tudo num só álbum, que foi aquele Dino Santiago and the Soul Motion. Não, Dino and the Soul Motion. E canto bem para Cabo Verde, que homenageia então nos ilha de minhas raízes, né? Santiago, daí Dino de Santiago. E também foi com Eva também que tudo começa, né? É verdade. Com o álbum Eva. É verdade. Uma grande Eva, aventura ali. Aquela, Eva foi uma mudança radical na minha vida, amor. Foi graças a Eva que me tinha cantos de mundo que nunca te esperava, me a Coreia do Sul, me fazer um concerto na Central Park na Nova York, me para o Brasil, São Paulo e Rio de Janeiro, me para Angola, São Tomé. E também vou ganhar França, prêmio na Holanda. CVMA, né? Recebi um prêmio na CVMA, dois, Dois prêmios. dois prêmios, melhor batuco e melhor álbum tradicional. Então Eva dando teu teu abertura a nível mundial para pessoas sentem a música. E de lá Mbata fazia caminho e hoje finalmente encontra aquele epicentro entre música tradicional e aquele lado eletrónico também que vem de minha background. Então hoje finalmente a gente encontra minha. Então, por aí Dino Santiago depois que fica Dino Santiago, que fica conhecido mundialmente, né? Sim, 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 sim. Claramente, claramente. Esse Dino Graças a também se Cabo Verde. prepara se quarto álbum e já está para bem e já não tem nosso Funaná, que é um estilo bastante interessante. Falando desse single. Esse single, Nosso Funaná, é aquele música mais interessante para mim, para fazer uma nova abordagem na minha carreira. Funaná foi aquele ritmo que ouve desde criança. Minha pai com o CD de Bulimundo e minha gênero de Funaná favorito é Funaná lento. Como foi com o Bulimundo que enchente que ele e mesmo Tubarões, que Funaná lento tá tocava em cima morna tá tocava noutras pessoas. Era aquela mensagem dentro daquele compasso mais lento. Depois do Funaná, a partir dos anos 90, vai ter rapica, um gosta também, é uma coisa que está xinte, que tem ninguém que tá fica parado ao quem tá canta Joãozinho Cabral naquele BPM mais botoia. Mas então, sei que não fazem bem com o meu produtor de álbum, Paul Sage, e no bem para Cabo Verde, juntamente com o Calaf e Rusty, um amigo de nós de Nova York, e no esse bem peixe tinha raiz, eles gostam de música, nossa tradição, e nossa tradição é um funaná lento. Por isso, no, esse bata anda, esse bata xinte, tino, música que não tem que pega para não dar uma roupagem mais moderno é no funaná lento. É naquela que é nosso foco. E nosso funaná foi aquele primeiro exemplo de um funaná lento que não dá uma abordagem eletrônica. Esse novo som, esse novo estilo nesse novo álbum ali. Falando um bocadinho desse álbum, também conta 100% música cabo-verdiana ou também tem É 100%, ou seja, é 100% música cabo-verdiana e tem um tema na português, que é aquele Nova Lisboa, de resto tem é como tudo na matriz crioula. música cabo-verdiana, né? Música cabo-verdiana, matriz rítmica e matriz linguística, Cabo Verde. E os ritmos que explora mais foi funaná lento e batuco. Funaná lento, batuco, não tem nenhum funaná mais rapicado, mas aquele foco foi mais dentro de aquele género. E o videoclipe foi tudo gravado ali, aquele de funaná. Tudo gravado ali, foi um forma, para mim foi uma honra, para morrer, um xinti mano tem um Cabo Verde que tá fica tchau esquecido, para morrer. Ao que vou querer promove turismo na Cabo Verde, botar bem que esse calço aqui, ao que tem praia, ao que tem, botar bem sal, se vou bem para Santiago, botar bem Tarrafal, e um xinti uma riqueza de Cabo Verde está na bairros, está naqueles guetos que está esquecido, na cestada, e, mas alegria e contágio, e de onde que está saindo música de Cabo Verde, que pode falar mais moderno nesse momento, a alegria e contágio está naquelas pessoas que botam hoje a solta trabalho ou de noite botam o jazz num cal menos privilegiado. Então foi minha instinto e um dever, mantinha que reportava e tinha que pôr num registro de vídeo para mostrar para o mundo tudo. E que fica um vídeo espetacular. Obrigado. E conta com o testemunho de gente grande como o Vitória Minha Bibinha, Minha Balila Minha também. Balila, com um testemunho sobre mulheres maravilhoso, Bino Branco. Então, depois junta com tudo que essa criança, que para mim é, que esse, é aquele futuro de Cabo Verde. E para Buxinte, uma boa valorizado, que tem nada melhor do que um, um, eterniza um documento. Com aquele aí, que essa criança hoje, que está hoje aquele vídeo, criança de 10 anos, está hoje como um jovem, e se calhar é aquele jovem que também faz a diferença na Cabo Verde. E assim, então eu não estou bem o meu nosso funaná, não te volta já já. Ok, Então mano. nós conversa. Tranquilo. Hoje chegou o dia na mira pa leba pa miri. Hoje bomo já leba nosso naná. Yeah. Já leba nosso naná. Assim é nosso funaná, o mais recente single de Jovem Dino de Santiago, é jovem que te leva nossa bandeira além de fronteira, é jovem ainda que tem show para ele, que também ser rei também. Pô, De funaná, sim, se mano. segura, Fla. Não, ainda não tem nem nosso. Nos Zeca de Nha Reinalda que está basofo na mundo, mas só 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 manta siga seus legado, não tá fica contente. Exatamente. E assim, Dino, você estive pouco tempo na Eurovisão. Qual foi a sensação? Qual foi a aventura também? Mais uma aventura? Mais um, Como mais uma cantor? aventura, sim senhor. Foi, para já foi um honra bu, bu Canto Branco fazer aquele convite. Branco é um de que as pessoas até impulsiona aquele movimento eletrônico de música de Lisboa e até, e, e até junta teu nosso Palopes na sua sonoridade, numa forma mais tropical de leva um Lisboa que está chama de Lisboa tropical. E qual foi A a mim está sensação? chamando de Lisboa crioula. E qual foi a sensação de estar num daqueles maiores reality que tem na Europa? Mano, imagina, canto, não chega naquele palco, no informado naquele palco, botei eventos como cima Super Bowl nos Estados Unidos, botei em Oscars, e aquele evento ainda te leva mais pessoas, tem mais audiência do que qualquer um de 15 12, que para mim era aquele maior espetáculo a nível mundial. Então não tinha mais de 200 milhões de pessoas até hoje a boa atuação. E não sinto diferença na nossa rede social, na partilhas a nível mundial. Então foi um honra botar hoje depois para aquele fotografia está Midi Cabo Verde, está Mayra Andrade de Cabo Verde, está Sara Tavares de Cabo Verde, depois botei Plutónio de São Tomé e juntamente com o Branco de Lisboa, que é um de que essa pessoa com ironia de seu nome, ele é de que esse branco mais negro que encontra. Botou? E aquele que vence que foi bandeira de Cabo Verde ou de São Tomé ou de Portugal. Aquele que vence foi música. Então eu sinto-me aquele que as três músicas era que as três músicas que melhor te representava aquele Lisboa E crioula. foi bem representado. Então, pá, não, Também não isso te é fica contente, mas é para nos sentir orgulho. Eu Então, bastante orgulhoso mesmo. Não tem que sentir. Vamos e botar sentir, mas nós tudo nós é um só, botou? É uma seleção. Então é para políticos, gestores culturais, pessoas mas não pode levar nosso país longe. E está na hora de música odiada com mais respeito. Botou? É que é só para baja, para no partilha, para não é músico tem uma responsabilidade cívica de levar, né, botar transporta uma mensagem, botar transporta uma cultura. Então mesmo nós músicos não tem que ter cuidado com aquela, você está com o microfone, tem que pensar, mas pode salva a vida de alguém que está a ouvir, pode trazer uma mensagem que te eleva se autoconfiança. Então é aquela que é em foco. E assim, Dino Santiago é um cantor difícil de definir, assim, é um bastante transformação. Yeah. Por que isso? Mano, você sabe, me sinto na minha vida um capô vive à margem de minha própria capacidade, ou seja, um fica fichado num circuito, mas tá falando que é minha aquele. A boa hoje, boa aquele, amanhã boca sabe mais, assim? É, então, um gosta de experimentar tudo que me pode, para me poder um dia falar, ok, minha essência é aquele. Se mas já corre para tudo cá, um hoje, não, mi crioulo é minha voz. Botou? E em renega português, em renega inglês, em renega nada, mas já sinto, nem é caminho, mas crioulo tá, nunca tá pensa na hora que tá cansa, tá sente somente. Então, é por isso que ele, mas aquele que dá também que ele depois experimenta várias coisas para depois para poder falar com propriedade que ele é a raiz. Irmão, que isso já do nosso música lá para fora. Sabendo que Dino Santiago tu faz show quase todo dia. Yeah. Não, que só tá fazendo show quase todo dia, mas música só tá tocando quase todo dia. Mas não, Cabo Verde, Cabo Verde tem um respeito a nível. Imagina, canto no bar para Nova York, para Central Park, era um sonho. Que assim, me epa, canto quinta bem. Então chega a Nova York, um hoje que as coisas tudo cima que eu tinha estado lá para me botar já tinha na filme, assim. E canto um hoje, tinha milhares de bandeiras de Cabo Verde naquele palco. Está a mim, Mayra Andrade e a Orquestra Cesária Évora. Lá bota gente força de Cabo Verde. Eu, para qualquer carro que bem, não tem encontrar um cabo-verdiano. Não vai fazer tributo a Cesária Évora na Alemanha, tinha cabo-verdianos. Vai para a Coreia do Sul, tinha cabo-verdianos. Holanda, tudo cabo tem cabo-verdiano. Então parece-me. E aquele que está ligado a nosso tudo é música. É música. É que mais nada. Além de fronteira. Além de fronteira. Mais que futebol, mais que qualquer. Mais que próprio ilha. Botou? É uma identidade crioula, uma identidade cabo-verdiana que por isso está na China, mas põe uma música de Cabo Verde, bota China. Então... E falando além de fronteira, houve pouco tempo Dino Santiago fazer amizade com o rei, de, rainha do pop, falando um bocadinho dessa amizade ali com Madonna. Não, foi. Coisa inédito. Foi Cabo Verde. Foi Cabo Verde. Foi um kuza ki kontise pamodi eu bin ta kanta Cesária Évora e komu el era txeu fã di Cesária Évora, kria logu un lasu di afinidadi, mas é un lasu ki dja ben di Cesária. Bu ta oia, mi N entra so na na kurrenti di si grasa. Então é sabi bu odja ma di tudu kel ki N mostral, kel ki el más gosta foi batuku. Batuku. Então bu ta pensa si, eu odja kes mudjer ta toka batuku ku kel fé, ku kel enerjia, e es xinti. Wow, what's this? This is batuku. E mesmo nós não tá xinti ma Cabo Verde ainda ka dá aquele valor a batuku. Ainda yeah. se mais E sempre que esta perguntam para Cabo Verde, se meus querem conche Cabo Verde, de verdade, meus fala com batucadeiras. Pamodi, essa é a mulher que tá trabalha na casa de na lava louça no restaurante, na campo. Essa é mulher, essa é mulher que tá fazendo, essa é verdadeira trabalhadora, essa é pescadora, essa é tudo. E essa é mãe. Esse pode fala com mais propriedade de Cabo Verde do que mim ou qualquer outra pessoa. Como esse, esse está sentindo. E o único momento que esse tem de felicidade, que esse esquece tudo, é a hora que está tá daquele chabeta com aquele torno. E o que faz Madonna num convite? Não compreende como que sente que lá. E que faz Madonna num convite para bem para Cabo Verde? Não, não, é próprio que decide para si cabeça me crê bem. É então um dia ok bem, Deus queira. É assim que seja. Yeah. Maiores palcos também, sabendo que Dino já pisa muitos palcos. Não, hoje de manhã, hoje um acorda, um senti uma poças, um pode andar tcheu, um pode campear mundo, mas na Santiago. E tá sentindo sabe. Muita gente sabe. Nunca sabe explicar para Mori, pa Mori, um gosto. Imagina, é que sou Santiago. Na Sal, muita gente sabe. Na São Vicente, foi onde quem começa a gravar minhas músicas com o Hernani. Na Santo Antão foi uma das melhores experiências que eu tive na minha vida. E não pode falar, Jancamp é teu. Mas ali na Cabo Verde, muita gente um coisa, é, nunca sabe. É um brilho que está saindo de dentro. Então, eu estou sentindo um acordo com a minha cabeça na Gamboa. Tipo, hoje é aquele dia, é o único carro onde minhas mensagens está a perceber de início de fim. E está então, cantado também. E está cantado também. Então, então que pode lá que tem. Pode esperar de hoje, né? Festival de Gamboa. É. Hoje nós pode esperar tudo que pode dar. E não Suranaca pode falta. Não, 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 cata falta, cata falta, cata falta. Assim, Dino, foi um prazer estar ali com você. Obrigado. Não se espera aquele álbum, meu nome? Mundo Novo. Mundo Novo. Funaná, This is a New Soul. Funaná, this is the new everything. Foi um prazer, Dino. Obrigado. Mano. Sucesso. Obrigado. Ma, dia de mulher em todo dia. Sebambidi oshibumo Sebambidi oshibumo Janleba nos funana.